Yes, na tɔ̈ kɔc në movement yic, ka nɔŋ ka juëc wën kɔc yök, ku ka nɔŋ ka wën yen ke risk yen ke taken. Ka ke bɛ̈n abuk ke waan. Na wo bï jɔ lɔ në kë ba thiëëc ye këde kɔc ke Panyunduk, because yïn këde thiëëc kë nɔŋ kɔc wën kɔɔr en. Jiëc Amer ɣɔn cak ke jɔt ɣɔn cï lɔ Panyunduk, ake jɔt ke baai ɣɔn ke ye kɔc niɔp arëët, ku ke ke nɛŋ ye kɔc wën cï dïr. Ye tɔŋ ŋö, tɔŋ yen ni first tɔŋ den yen cie ke la thïn. Because majority of keek now, na jiɛɛm kënë wo kɔc ɣɔn cïn tɔŋ tɔ̈ wo thïn ka ye ke lueel ye ke ke thar South Sudan ëbën. So lɛ wok da ye tɔŋ ŋö yen first hujum de Jiëc Amer. Jiëc Amer felen, Jiëc Amer ëbën, ka juëc acï ke looi. Awel screening looi Jiëc Amer, ake looi kek Panyudu, ku luui ke organize yïn ke Elizabeth William, ku ler ke Marɛŋ ë pï. Ɣɔn en kɔɔr ben Taposa ben gät. So ake bï lɛɛr Marɛŋ ë pï, ku lɔŋ yïn ke Deŋ Aguaŋ, and then they establish area de bita Marɛŋ ë pï kulu up to Kiasa, garib le Lake Turkana. So a difa looi thïn tɛ̈n, acïn hujumat cï looi, ai wujud SPLA cï sebedu tɛ̈n, ku rëër ke ye Jiëc Amer thïn. Na jɔl 91 jël rɔt lɔ bita Bor jɔl dɔm. Ke Jiëc Amer ɣɔn tɔ̈ Marɛŋ ë pï kënë. Jɔl haragu. Jɔl bɛ̈n. So awel amaliyat cï ke sharik thïn, amaliyat bita repulse bita Nyagat. Acïn riɛn tök ke bï ku garib le Ŋaŋala, kɔc juëc bï nɔ̈k, kënë bï döŋ, ku bï ke bei, lɔ yïn keek, abï ke Pakuau lɔ ri, ka thok mat kɔn tueŋ, kɔn le ke ler ke kënë nɔ̈k Payɔm, pɛ̈n Medania. Ɣɔn tueŋ yï, ɣɔn tueŋ ni cït ke lɛɛr Marɛŋ ë pï, ë ye amaliyat difaiya. Yani abï lɔ ku looi ke difa fi area bita Marɛŋ ë pï, area bita Kauto, lek abï ke lɔ Kiasa, ku kakë, ë ke cï Jiëc Amer acï looi. Na jël a 94, ɣɔn cïn jiëp bï jal thök, ku jɔl Jiëc Amer jël bɛ lɔ ɣɔu ka akuma go bï cɔl kek a Ingas. Cɔl ke Ingas, Ingas is salvation. Kɔc lui kɔc rescue out of problem. So Jiëc Amer, bɔ̈ ku yen ka jɔ kɔc sebetu from 94, abï wɔ jal bï wɔ lɔŋ operational gain. Kënë bï jɔr Moli, Burungoli, lɔ ku yïn ke wɔɔk. Ku piööcë ke Medania fi Iketos, ku tɔ̈ looi ke deployment fi Iketos, ku ke ka luui wɔ ke kiɛɛl Ahararu, ke ka ke areas ke Ahararu, ku bï ke ku wan ke fi difa, fi ata bï ke bɛ lɔ̈k athɔ̈r ke ni Macɔŋ Atem, in 96, të tï kɔc ɣɔn ke yï Moli ɣɔn. Ku kɔc ɣɔn cï ke lɛɛr Pol Taka, cïn kënë bï lɔ ku jɔt ku piööcë ke kaman, ku lui ke area bita Panyikwara, lui ke Dafau, ku ke të cï ke thɔ̈r thïn. Bara min tɔŋ ka amaliyat, one of the biggest victory cï Jiëc Amer looi, ë Lost Boy Mission to Western World. Lost Boy Mission to Western World, wan cïn ke lɛɛr Western World. Ku lɔ kënë ku jël le lɔ kanai, ku le thukul yic, ku lɔ ku ye changing mindset bita Western country towards Sudan. And then they have educated the world that anɔŋ problem in Sudan. Anɔŋ kɔc kɔɔr Okay, hold on, hold on. So, yes, hold on, General. Piŋ ɛn. That move, yen ke bï ya supporting peace. Yen alɔŋ wa Junub Sudan. Okay, wɛ̈t kë bɛ̈ny Deŋ. Bɛ̈ny Akuei, check the network, please. Ku tiɛŋkë whether yakë okay. Ëtëtï, kë bäk ke këdäŋ. Network dun acï riak. Achievement cï jiëc amɛr cï looi. I'm sorry for today. Network wek kɔc kuɔ cï bɛ̈n thïn ku is playing up. So tiɛt ka abï bɛ̈n dhuk ciën amath. Network ka ke tem kɔth. Ku yen a jam në achievement cï jiëc amɛr cï looi, a kek ke luel kek. Anɔŋ kɔc cï gat tënë piny, ku luel ɣän juëc wën cïn jiëc amɛr, cï ke ke thɔ̈ɔ̈r thïn, such as yï Dima, Pacala, ku jɔ ya ɣän kɔ̈k ke bɛ̈n. Ka ke bɛ̈n ake ka wën ye ke luel, man adek yen anɔŋ ɣän juëc cï jiëc amɛr cï ke dɔm, ku ɣän juëc wën cï ke ke thɔ̈ɔ̈r thïn. Ku jɔ example, jɔ la gam në kërë 1991, cïn jiëc amɛr cï ke lɔ, agut en bï ke la thɔ̈ɔ̈r të cï mɛn Payɔm. So kakë, ake ka wën ye ke luel, ku yen abï dhuk ciën. Yen abɔ̈ wën, yen general ke akääc tëde man adek bäk page, bäk luɔi share, ku yak luɔi like, acan bï we ya daai next time. 133 daai në my page, në my personal account, keek acï bï bɛ̈n daai në account në nïn bï bɛ̈n tueŋ. So ayen piath, show abuk ya looi në page kɔ̈u. Kɔc juëc abï bɛ̈n, and I would also nhiaar ba we thiëëc, ku luɛɛl man adek week, yakë them, na nɔŋ raandun kɔɔr bï bɛ̈n, ku kɔɔr bï bɛ̈n jam, ye raan nɔŋ akököl piɛth, ke raan ayok welcome. Ë raan nɔŋ akököl rɛɛc bɛ̈n ke kɔc kɔ̈k, bï ke bɛ̈n laat kɔc daai tënë, ku cï ke piɛth bï miɛr, raan acuku gam, aliu në policy kuɔ yiic. So ë raan nɔŋ kë piɛth wën bï bɛ̈n lueel, bï raan bï jɔr, yen ke raan yok ku bɛ̈i. Ayen, kën yak lööm waya. Yes, Jacob, acïn question rɛɛc cuku thiëëc yet, bäny yen ka luel dhaman jiël en paanden ë Juet. Na ye raan kuc yen ku ye piŋ ke jau jau, ke yen ë muɔny Juet, ë muɔny Bor, yen ke tëde kan. Ku ka cï be ya muɔny Juet man yen jiɛɛm wok. Yen ë bäny tɔ̈u në government de South Sudan tɔ̈u en thïn yic. So yen, yakë them, bäk kɔc cït kakë bï wek ya löm akököl tënë keek. Rin ke acäk bï bɛ̈n gɔ̈r ëmënɛnë, ayuën, na le bɛ̈n ke ka ca gɔ̈r ke Biar Kuɔl ayuën wun thɛɛr, yen ka ca gɔ̈r, Yau Yau, yen ka ca, kërɛŋ amin, Jau Jau. So kënë yen ke ke ca tääu, ku ka lui scroll piny tëtï, unless ba ja bɛ geer ai. Kënë aba looi athɔn uncle, thank you. Ku yen ke ye kan. We kɔc piɛth kuɔn daai tënë. Wo ku we Australian as well. Anɔŋ kɔc nɔŋ akököl kɛn tɔ̈u kënë keek. Kaka ayok ke kɔɔr. Na kɔɔr ba we nïm ba ya refresh ya ke we ye jiëc amɛr. Wël ya ke kɔc ko we jiël wään paan Jiëŋ. Nɔŋ dɛ ye cɔl yï, how do you call it? Yï gel weŋ wël ŋö dït ɛn, ka ke ben atɔ̈u. So keek yakë röt cɔl we diäk we rou, ku bäkë bɛ bɛ̈n jam në ka cït kakë. So ayen yen ke ke thil ba luel akan. Keek abï dhuk ciën amath. So ayen tiët ke yes acï bɛ̈n, ka tɔ̈ në studio wïc në yemɛn. So we kɔc lui comment, please, we yakë thiëëc, yakë lui comment ke we riu kɔc dït kuɔ. So, yen ke kë lë ba lueel akan. Ee yen, Uncle Biar, welcome back. Network du ka rac arëët ë cï të wën. So I think yïn piŋ clearly, right? Yes, yïn piŋ ai. Aiwa, tënë tem network ë kɔ̈u wën, network aa tem ë kɔ̈u tëde achievement de jiëc Amɛr yen cï ke looi. Ku yïn aa jam në bɛ̈n cie ke bɛ̈n paanda aɣeer. So yïn ja dhuk thïn. Cï man në can lueel ku luɛl a jiëc Amɛr, gɔl en, cɔl Ingas, ɣɔn len ke bɛ̈ɛ̈i bei 94 ku 97, go bï cɔl Ingas, which means Acï bɛ̈n area bita Kapoeta, ku bɔ̈ ku thɛɛr ke 91 dhuk ben riɛk dhuk nɔm, bɔ̈ ku thɛɛr ke 94, bï wɔ ya lɔŋ wujud bitana fi Sharq Istiwaiya, ka cï ke looi ke jiëc Amɛr, and then Okay. Politically, they fought heavily. Yïn piɛŋ, yïn piɛŋ. Continue. Lɔ den aɣeer ku lek lɔ kanaisi, lek lɔ churches fi US, ku lek lɔ churches fi Australia. Ben has changed the mindset bita Western nation towards Sudan. Then they educate them ala yen lɔŋ problem in Sudan, ka lɔŋ a generation 80% of the peace achievement. So one of the biggest politically war cï wage that give us this independence of the nation. Otherwise, we could have not reached that area. Jal ke mat kene ke tɔ̈ field piny, ku ke cï ke la lui politically aɣeer, has pushed Sudan, but now into isolation internationally. Oh, wow. Ca thök. Ca thök. Ayen we jiëc Amɛr acak piŋ. Mabruk alaikum and congratulations for a great job cak looi. Ku jɔ ya contribution cak gam në bɛ̈n bei de ye country kënë. Ye Uncle Biar ye luel ku luel yes. Lɔ cie we la paanda aɣeer. We kɔc wek, wek acä kököldun. Acak la guiëër keek ku lɛ̈k kawajat. Keek acï, keek ɣɔn cak la looi acï wo bɛ support në peace process. Ɣɔn en ben ke paanda ben bɛ̈n bei. Ayen, kënë, ee kë cak looi ke we jiëc Amɛr. So now, na nɛŋ raan daai tënë, ke yen yïn jiëc Amɛr aba riëu from today, tëde yïn teer wën keek arëët. Bɛ̈ny Akuëi, unmute General Biar, ku buk dhuk në jamda yic. Yes. Okay, yes, kënë abuk wan ya, abuk wan ya, Uncle General Biar. Kë bï wo la thïn ëmɛn. Yes, panda cï bɛ̈n bei. Wo cï dhuk, wo cï nɛŋ ë country, yoku cɔɔl ke South Sudan. Now, I believe wan yen jiël yïn baai, yï riŋ roor, dhaman de yï lë ba cath cïn ke wa lath kï ye busy në front line, kï yï luel nɔm lääuda. Ku buku nɛŋ paan ye ku cɔɔl mɛn ade ke South Sudan. Wan cïn panda bɛ̈n bei, yöŋ ye ja tïŋ ke ye ke piɛth wën de nɔm lääu bak nɛŋ pandun lë ba guiëër mïth. Ba guiëër mïth, okay, wën kek aa daai. Ku je ya we South Sudanese, yöŋ piath ë paan ja bɛ̈i bei mɛn kï ye Biar. Hallelujah. Ka loi network kek tënë. Atuc arëët kɔc kuɔ, so just bear with me, and ale, ala network të le rac, ke yen abuku bɛ tïŋ option të dɛt bï we bɛ luɔi thïn. Wala buku location, ale buku geeric, ku bï bɛ la jam të dɛt. But yen ë jam në office në telecommunication, yen ë get tɔ̈u en thïn. So, ayen ë maktam piɛth arëët ku ë të piɛth ë network. So, ayen kënë titku abï bɛ̈n. Kɔc juëc daai rin ka cï rin ke kɔc ken acï ke piŋ, ku raan acï rin ke wël en acï a piŋ. This is what we want. Ku yen ke wën piath buku ya nɛŋ such discussion wën buku keek a lom tënë kɔc kuɔ. Karakon Athiu, yïn ca yuɔ wën, reason ë ani cɔl wën en kï ke wën en kï ke loi rot man. You are one of the people nhiaar ke ye cɔl jiëc. Nɔŋ ka juëc cïn ke ya participate thïn, ku yïn ë kaar wën acan ba lueel yen, bär ba bɛ̈n piŋ acan kë nhiɛɛr ŋɛk yen kë raan cɔɔl ku lueel bär piŋ kë piɛth ye looi wël kë piɛth nhiaar. Yen ke kë cɔl yïn wën, yïn raan cɔl Karakon. Ku jɛ ya kɔc juëc kɔ̈k wën ke ŋiɛc keek, ke nhiaar ke cït kën. Ke cak yen ë kool, because an cïn ë time ban ke flyer bɛ looi, ku time bɛ woi bɛ gär bï. So, ayen, acï yen ya. Keek abï la dhuk ciëën, ku tit ku keek. Our next speaker whereby abï bɛ̈n në kë bï we gäi arëët ku kë bï we piɛth miɛt. I don't know when, but the two people aba ke bɛ̈i at once. Na nɔŋ cï ŋɛ wan, ka bï ŋɛ abï a luel. Kɔc thiin question ken piny. Na tïŋ question du ku ca wan, kë ka cïn question ta wan ëtën. We are not here buku guiir akɛnyda döör thou adï. Acie londa. Ku buku guiir aya, nɔn adek family ŋɛ ku family ŋɛ ke kɛɛk nɛn, kën acie londa. So, ayen such question, acuk keek thiëëc, ya ke la thiëëc në telephone yic. Another important thing, na cï raan dït bɛ̈n ëtënë, ke yen, yoku them, buku ya thek, no matter what. Because I believe paan tɔ̈u ke thïn kënë, a thek keek arëët. But wo kɔc tɔ̈u ɣet tënë, kɔc juëc ke wok, acï kɔc dac thek arëët. Ku na la raan South Sudan, as soon le yïn ë thai rɛc, ke yïn ë bɔ̈ kï a good man. Na cuɔ̈u në South Sudan, ë ka lueel, "This is our country." Na yök general wään yïn kuɔc gat, ë ka lueel, "I love you." Kënë acie piath, so yoku ŋiɛc gat. Yoku ŋiɛc gat ku yen ke këdiɛ̈ kan. Thiin ka ba lueel. General. Yes. Welcome back and our apology në kë lui në internet, këdäŋ, network lui yïn. So, it's supposed buku dai thok, but network a lui wo. So, yen, yïn cï jam në ka piɛth wën ke jiëc Amer. Jiëc Amer a diɛɛr piny në na mit piɛth arëtic, because majority of them are tɔ̈ ɣer ëtën. Anɔŋ kë thiin ye kɔc kuɔ yek looi, ku kën aba ja thiëëc baden. Bara wään cï wo ja nɛŋ country wään cïn cieŋ ë sut yïn tɔ̈ rou kï mam në thaa thok ëbën. Dhaman de yï lë ba cath yï cïn cök war. Ku ke nɔm lääu de paanda yen ka kɔɔr cök. Yes, wo cï paanda cuku bɛ̈ɛ̈i bei, awo wo cï nɛŋ ë country cɔl South Sudan. Ëmɛn yen jë wo tɔ̈u në South Sudan yeŋö, de yic thiɛk ba nɛŋ paan adoidun guiir kɔc piŋ rac yeŋö yic thiɛk, ku yeŋö kë wan yen ŋaŋ nyin roor arëtic, wën kɔc kɔ̈k ku wan wën kek aliu. Ba thiɛɛi ba lɔŋ baai, ba lɔŋ tiɔp, acïn kë thöŋ kën yen. Ayïn kër piɔ̈ndu ayï looi, kër piɔ̈ndu ayï looi. But mushkila cï rɔt looi wok. Mushkila cï rɔt looi wok. Ye kɔc kua yök cït wäär bï baai bei, bu baai bï yök cï tuac tök ku bu ya gem thok, which is not the case. Baai ë bɛ̈n bei, yïn ë nɔm lääu go luui cï kë yï piɔ̈ndu tak. Ke kë yïku looi, akën ku looi cï ke looi ku lan wɔ cï bɔ̈ ku yuku gabel ka juëc arëët. Wɔ cï bɔ̈ ku lɔŋ insecurity, ë lɔŋ tasaddum hadari, which is tasaddum hadari, yani, kë kën kɔc expected ë rɔt looi. Bɔ̈ ku lɔŋ insecurity kɛm kɔc. This one akën rɔt looi, ë cï laws akën ku looi apiɛth. So raan ëbɛ̈n bɔ̈ ku ye dependent, ku lueel wɔk wä ciem kek abac. So aye raan lueel bï dhiɛl wä ciem kek abac, ku paanda ë mafrud buk pur. Ë mafrud buk deprec. Ë mafrud buk ka juëc kɔ̈k buk ke looi. Bï ŋa ya luɔi independent ni. Kë raan ëbɛ̈n ë rɔt attach alueel kɔɔr bï ya luɔi cin. Aye bɛ alueel mɔ, akën wɔ yök tɔŋ akuma. Ë ka cïn kë pɛ̈i baai bei, ku akuma cï kɔc lëu bï kɔc lëu. So what we're supposed to do, kë ye ɣok, ë mafrud to utilize the land. Ye Garang Mabior lueel in one of his speech bita Nyayo, that you will use the oil revenue to generate agriculture. To generate agriculture, boosting economy. Ka agriculture, akën ku looi, whether individually or government, akën ku looi wadhie. But nowadays, cï bɛ̈n, the long group cï lɔ practicing agriculture. Raan gɔl en acï piɛŋ de ma jï gɔl, along over 1000 fidan, ku ke wɔ encourage, wal ma nyaŋ bɛ bï lɔ thïn, and then we join them. Anɔŋ kë cït 100 fidan, ku acan mïth Australia kedhie, acak leec wäär cïn rap cï ke Bor, anɔŋ kë cït 800 bag. Go ŋiɛth Majaŋ nhial, go la thur ke, ku le ke, go kɔ̈k tɔ̈ mïth Australia kaseten. Acï ke moc kɔ̈kken, yani kë cït 400, 200 cual acï piu jɔr, ku kë cït 600 acï döŋ. 600 acï kɔc tɔ̈ Australia, acï ke bï ya ɣɔ̈c kɔ̈kken. Acïn bɛ paan man bï ya ɣɔ̈c, gɔl nyan Garaŋ Akök, lɔ nyan Ajagu Daw America, lɔ ŋadiɛ, lɔ nyan ŋadi Kuai Marase, ye ŋɛ cuɛl ke thiëër wac abuk ku yuk 70 cual abuk jɔt tën le ku Bor bï la tɛ̈k kɔc kɔc. Ku Juba tën ayuk deliver baai thok, baai thok, baai thok, ai rap. Mane, acï ber cïr ba dië Uganda, wa cï ber dië no, ke caŋ nɔŋ kɔc diɛŋ kɔ̈k nɔŋ rap, ca bam thïn de lɔ thïn man kɔc apur, even this year, intaj abï rɔt juak. Ake wäär ë cien market. Acan along internal sabotage supported by international community. Aluel ke kɔ̈kë, yöŋ yï ke la lɛ, ku ka yï dït ka juëc kɔ̈k, ke cï ke be cï lëbë ke luel on live. So UN acï a interesting bï ɣööc rap. Ë la ɣööc ɣɔn. So yan gur cï man piɛŋ man acam bï rap ke ɣɔc, aye ke luac ke pur ka jiël ke bɛ cuɔn pei, bï ke bɛ jɔt, bï ke lɛɛr ë cït wau, bï ke lɛɛr ë cït abiɛɛr, bï ke jal bɛ la ɣɔc bɛ inak. Ku ka rec bï ɣööc Awil Juba tën. Ku production atɔ̈ Awil Juba, acan wɔ rɛ̈ɛ̈r Juba. So areas kɔ̈k, acïn kɔc gäk arëët acan wɔ disaster cï man Jonglei ëbɛ̈n. But area cïn abor, we are supposed to have agriculture land, cï man Eastern Equatoria, for example. Area bita South Torit, Acholi ɣɔn tɛ̈ kɔc thïn ëbɛ̈n, area bita Loboni, area bita Magui, area bita Poltaka, area bita Winykobul. A area lëu ben kɔc ke pur thïn. But acï this ethnic tribalism, acï supporting internal development da wɔ Junub. So is how to fight tribalism. Dependency, ku jël a laziness. Ku mi wacï ya very lazy to the extent raan that kuc bï miëk bany piny bï tääu thok. Ku acä wan wek ɣɔn luɛɛl wan, tɛ̈r awɔn ë luɛɛl Nhialic kɔc miɔɔc, go lɔ tɛ̈c thou cök. Bï thou löny ë thok, go cïn thou löny ë thok, go cï yɔŋ ë luɛɛl Nhialic kɔc miɔɔc. Na kënë thok kuany ke cï lɔ thok. Ë rɔt bï jal. Ke kuac diaar ë wɔ bï ke thok kuany na. Ayen, ye, General Piŋɛn. Yïn piɛŋ. Yes, këduön ke true statement. Na lɔr man ɛn, especially ba jal paan Australia wala jal America, ku lɔr paan cï man Bor Town, for example, ku yök number of the youth pol wer. Në kë cï thaa 11 in the morning, which is yen ke working hours. Ke yïn gäi arëët, ku lueel these people ye ke pïïr nou. Cä tïŋ, excuse ye ke luɔi use arëët, ë man adek yen acï loi tɔ̈u in South Sudan. Ku ka cïn wëu yen ke kɔc dɔm. Ë kënë, ë kë ye ke lueel arëët, ku keek, yen ka ke wën ja lueel that instead ba jal, të yïn mɛnh atet, yïn lë ba jal ku lɔ rɔt ater paandun ku lɔ ku dom dïïtdu. Instead ba ya rëër, kë yïn pol ë wer madiny. So kënë acï röt piŋ. Kë cï rɔt ja looi kïn, ë kënë abuk wan. Wo bï bɛ̈n tënë kɔc ke paanda aɣeer ëtën. Kɔc juëc ke wok aa gɛr, ku lɔ raan ë thaar adë yic. Ku lon lɔ kɔɔr aluel ba la in ba la la in the government, yï la kɔɔr lon piɛth akuma. Ku kɔc atɔ̈u tëtï, kɔc wën kek acï lon, acï applied, ku keek na lɔ lɔ, ku cï luɔi lɔ yo, ke yïn la bɛ̈n baai tënë kë yï jiëëm ë nɔm. Ku wɛ̈t ë la bɛ̈i, aye la lueel man adek we mïth ka ɣeer, we kɔc ri nïm, ku wëu yak ke cäk dhadu, ai la la ya wëu juëc we cannot afford. Bara kɔc ke bak dhuk adït ye ke la South Sudan ku lek bɛ̈n ke kat. Kë mafruud bu nyic wadhia, salaries ka akuma, they will not even sustain you. So ai na bɔ̈ raan ku le ku yï lon akuma ka bï dɔm less than $10. Ë ka lueel cï yen cï yɔm, cï segregated, ku yen ka dɔm raan ëbɛ̈n. We are supposed to do a way, we have to go to private sector to develop the actual private sector. Kɔc kua fail na cua kase alɔŋ dom man dom dia pon wäär. Shabab paandi dhatu atɔ̈. Aca ke lueel wä ke ba lɔ puɔ̈n ke dom wä ke riɔu arec. Manderi apon dom man, dom da pon ke man almost 800,000. Ku ka ciem ke, a ciem pei, a wëi ke degik, a wëi ke janjaro, a wëi ke dhet, a wëi ke abiɛt, a wëi ke bun, ku ŋö bɛ̈n, e kë liu, ku ka apon dom 800,000. Ku mïth ke paandu ajai, ku ka cï nïm loi loi. Ku ka rec, ku na miäkdu, kë raan luɔk ku luɔi, an kɔɔr ba la Bor, an kɔɔr transport. Ëka ca jal a, jal a, lakin kë jal a yïn kë ba lɛ̈k ke yïn, yïn ë nin abac, yïn ë abac, ku ba ciem dhuɔc jɔt ë gïric, ku yïn ciem abac, transport jal kɔɔr. Jal transport, kɔɔr transport, an cie musul transport, an ba yïn, man yïn wak abac, ku yïn ciem abac, ku yïn nin abac, ka ka ca ke manage. Cual ë degik bei bei, ku lɔ ku guär, bei, la ke pur dom yic tënë. En ka guär yöŋ cïn la luui. Yï wɛ̈t thii cï ke lɔ yak kuɔt dom, ku la ŋɛk bï ya luui, bï ŋɛk la luui ku riɔp, ŋɛk la luui ku riɔp. Anɔŋ kɔc ye gam, ku anɔŋ kɔc rec. Anɔŋ kɔc ye gam, ku anɔŋ kɔc rec, ku anɔŋ kɔc cie bï rec. Anɔŋ kɔc cie nyiëë miɛr man. Aman na loi loi ɣɔn tueŋ ku la pun dom guɔ yen use mama. Ɣɔn pun yen guɔ yen kɔc ke 7 days. Akul ɣɔn pun guɔ yen use, ɣɔn temen guɔ yen use mama. Wäär pun, akën ba yen use mama, aca yen Manderi individual can. Use mama alɔŋ source de yen income yok, ba lɔŋ kɔc cïn income. So wɛ̈t ke Manderi man ke ka pun en. Ɣɔn wac kɔn pur Bor ke cït alip padan. E bï cien manpower go Arabu kɔc bï jɔ numili. Bïk dom la pon Bor. Ku bïk dom ti na wan atemen, ku le ku rap abï ke wan yï Mabior Bol ke luɛl ŋën rap jɔr. Ku ka rec ke pun wäär, ku ka rec ke tem. So, kënë akuɔc të ben ja looi thïn akɔɔr buk röt piööc, buk ke cïn ë majan buk pɔ̈l, ku lɔ ku lon arak do ye luel ayïn cï kum ba ya tuuc wa jïth bïn cam. Ku kakë acï akuma lëu ke provided unless we create for ourselves. We create private sector for ourselves. Man Jɔŋ Riäk ë pur, Gërjik bï lon ë pur, Ajaŋ bï lon ë pur, Deŋ Tiɛɛl ë pur, yï Madiŋ Ŋɔ̈r apur, Tut Kɛu jɔ bɛ lɔ dɔ̈ wei la pur tï, Kuɔl Manyaŋ atɔ̈, yï Odigo. Ë kënë, ë ye dal amɛla. Akɔɔr forced to work. Ku kɔc ku acï kör bï lɔ. Ke piɛth acï mïth ke Barkadhal yal ba gɔl these days, ke lon wäär Uganda yen käŋ cath, acï dɔm thok. Aka ca ku mïth ku aŋoot ke luel ke cï luel ai musakafin. Ku ka kuc wërë kuɔn cak tɔ̈ kën wɔk, acï lëu bï wɔ cam whatsoever the case. Të cï wɔ lui, ku ke bu lui wɔ cin, wɔ pɛ̈i. Yïn piŋ arë? Yïn piŋ ɛn? Yïn piŋ ai. Okay. Yen acaŋ ye tääu across kënë general, laziness acï bɛ̈n ke cï a problem. Panda ke we South Sudanese. Na lɔr mɛn paan cï mɛn Uganda, kï yök kɔc muk masters, ku kɔc muk degrees ken, keek a ɣɔɔc banana në cä thok. Ku kɔc ke kek, a nyop col. Kë yen ë kënë looi, ë kueerdun bïn pïïr bïn kë piɛth ba tiit. You know, ke yen aluel kɔc guɔ bï ke rëër baai. Ë kënë atɔ̈u in every family. Na lɔ paandun kï yök kɔc kɔc thok, ku ka rɛ̈ɛ̈r abac in Juba. Ana thiëc raan ë ka lueel ë lon ya la yök, ë lon en ya la dɔm yï 20. Ku ka cïn kë kuny ai better than ba rëër. Kë knowledge duɔ̈n ë lɔ piɔ̈ɔ̈c dhar në thukul ë yen ë la jar. Because ayïn acï lui use. Ee kënë abuk wan aya. Domdu wën aca piŋ myself, I know. Yïn pur agut en yïn raan ŋɔ̈ŋ nyin. Në zaman wën cïn käŋ aa ka cï luɔk. Aye kony. Yen ke luɔi kan. Now, kërë insecurity ŋa ye lueel cï kɔc ca pur. Ku wei pur ke wei ye general lat. Yöŋ ye wei a secure ku cï kɔc kɔ̈k ya secure. Well, na ka taban, na cï kur, a cï kur ba la rui ko ba nin ka luan rui yïn wun ako. So an kɔɔr ba jal nin aköl. Ka excuse, can cï raan cuk a cäär yïn ke nin, yïn cï bɛ rëër bï, ku yïn ka cï nyuɔ̈ɔ̈ŋ cam, ku acï dhiëër cam. Amia du lo excuse, lan kï nin wek jal ka cɔl wïr akoto. So yen ke caŋ de. Area den ke la pur thïn, anɔŋ kɔc lɔ kënë jiëc pɛɛl, anɔŋ kɔc lɔŋ jiɛc kɛn ke lɔ. Wɛn akin kɔc lɔ 100 aköl tök. Kin kɔc lɔ 100 aköl tök. Ku ka ye raan lɔ pur, ee raan tractor ë ya lɔ ku juöör, ku bï ku pur, ku pur, domda pur, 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 pur. Acïn security, acïn. Yes, insecurity tɔ̈ area cï Jonglei dït atɔ̈. Area insecurity, yeah, tɔ̈ area kɔ̈k far away from Juba, but as long as yï wɛ̈ɛ̈r nɔm de thiɔ̈k, cï nɔm tënë. Ayök ëmɛn cï Kenya ku Uganda ka ke pur weka. Ke ka ye ɣäc kɔckuɔ. Cï nɔm de thiɔ̈k, ke Juba ciɛl ë jiët de lɔŋ insecurity. O lek ka guɔ jäl, lek ye lɔ kɔɔr Bor wäär, lek ke cï jäl wëri ye bɛ̈n Juba, ka tɔ̈ Juba thok de thiɔ̈k. Wëri de thiɔ̈k cï dan nil lɔ de kɔɔr insecurity, na lom caba ka du lɔ cuar wëri. Man ayeke jal guɔ wɔ ku bur thok aye door en caba ka de cuar ku jur le wek pïïr. Yïk wäär en ke dï Bor, aye cï bɛ dï Bor. Yen ke ɣet Mangala, e ɣet Juba ku ke ra ke ɣet Lologo. Ma ŋɛ bï jal guɔ de bï tɛ̈n. Ye de kɔɔr insecurity, a wɔk bï ɣɛc kur bu lui. Ku ka luel ku bu lɔ lon akuma yic, ku akuma cïn ke kɔc la riɔu. Baden, akuma ku policy bita pension cï rɔ looi. Yïn yï kɔc thɛɛr acan acïn ler ke pension adhiac ke holding the position. So raan tɔ̈ piny acï lëbï tëëk, acan bï lɔ recruitment bɔ̈. So now government ajala designing the policy bita pension, ku ke pension fund ke lieu thok. So na lɔ gurum le jäl, ke gurum de na bɔ̈, ke yen ke na bä wo lueel raan yï leer grade 9. Ku le we tïŋ alip ke ŋuan ke grade 9. Raan bï thök ke kööl ë jama, ku ka lueel ku leer grade 2. Ye where in dola jama. Aye gɔl grade 9. Ku ba jal a deric, bï lɔŋ experience until ba la grade 2. Ku na cak le grade 2 akööl, ke 7000 grade 2 acï lëu. Ku luɔi acï la looi, raan akɔɔr experience. Ke käŋ bɛ̈n ë riääk ëbɛ̈n. Ku lɛɛr luel yï leer bolis, wala bï la bɛ̈n de ke dhabit, arëc yï dubur tök, ku alëër bï la gɔl ke rac wala agit. Ku ye ke kɔɔr run kede. Asa bɛ la mɛɛth man atɔ̈ ke agit. Cï döŋ run kede bï la pension. Ë döŋ run diäk, na cï juëc arëët, ë ka run ke 12. Na jal ma run ke yic ke 22, ka la run ke 40, ala ka la run ke 50 bï ke jal a tem ŋö? Run ke 50 bï ke la looi ŋö? Cï bï la pur, cï bï la gam ŋɛ, cï lɔŋ kam thïn. Yen ke ye lueel ka lɔ, ma yen. Ye yïn na pur, yen ke yïn gɔl ë wuur diäk, ku ba jal lɔ yïn juak rɔt, ku ba lɔ yïn kueer rɔt, ku ba lɔ yïn lui rɔt prepare, ba lɔ yïn rɔt planning. Until na yak rom ya, ka lɔ ke, yïn cï ya wo thel gurum cïn we arou, yïn cï lɔ tik ku meth. Ka lueel bï gɔl dhaman yen ëtök. Bï ya cam 10,000. Ku na lek ya rom ya ke bï de ya cam. Ka cï wëu juëc acï ke cam, wëu cï ke dɔm. Ku ke bï ke yöno. Ee yen. Ee yen apiɛth arëët yic, General Biar, ai wël piɛth arëët, kɔc anhiɛɛr kɔc arëët yic. Because kɔc tɔ̈ Juba daai në ye TV dan kënë. Yen, I think, ë laziness cï rot looi tënë kɔc kuɔ yen ka cï ke cɔl crime, yen ka cï ke dhiɛl dhit yic. Because raan dɛ̈t alë bï rëër baai, kë cïn londɛn tɔ̈ en thïn, that mean kë bï tak tënë ke machakil, ku kë bï lɔ në yï group thii ye ke cɔl yï crew yic. So, cie tïŋ kënë yen ka nɔŋ yï crew, ku yen ka nɔŋ crime juëc wën tɔ̈, acan ai raan lɔ luɔi, të luɔi paan kawaja tënë 5 days a week. Ke yen yï lɔ të luɔi ku lɔ bɛ̈n kë cï guɔ tök, ke ba tïŋ ë tiŋdu ku mɛnhdu ku ba nin. Cien ye tïŋ yen ke yen ke riäp Junub man. Wala along many contributors ke ka ajuëc. Yes, lawlessness. Cu wɔ ya implementing the law, e contributing factor tök. Lanu, the law enforcement agencies, they are not seriously implementing the law. Law acie gam bï luɔi favoritism on one side, ku ba dai ba raan dɛn ba puɔl ke law cï nɔm lɔ. So uniformly, a one factor, we are not implementing laws as they are in the books. And we are claiming we are watching laws. Laws are there and we are not implementing them. A one factor. The other factor, yes, yen, a dependency dït yen ŋɛ jal tɔ miäk ala tak ka ku jël a too much drinking. Too much drinking. Ku kɔc mïth akɔɔr aya addicted to this local silsion, these local drugs. So kake another contributor, another factor ya contributing ke kënë. Plus, raan ëbɛ̈n aluel nyic këriëëc ëbɛ̈n. Raan ëbɛ̈n ë nɔm thöŋ, yï mɛnh dhiëth, ku mɛnh run ke bɛ̈r, ku mɛnh run ke diäk, ku raan run ke thiërdhïc. Aluel mɛnh run ke bɛ̈r nyic muɔɔr, aluel nyic ka ɣɔn yɔr Gäräŋ Mabiöör ke wei, ku ke kënë dhiëth. Ala cï lɔ piŋ akököl, ë ka lueel, ke nyiɛi. Ke nyiɛi lueel ë yɔr wei ɣɔn ke Gäräŋ Mabiöör ku ke kënë dhiëth. Ku na le ye la, ke cie lɔ le ka lueel la, you are backwardness. Acie backwardness. You enroll with the situation, and then you adopt. Acie rac man a le la ku kën cuɔl lɔ thukul computer ka cï nyic. Ku na cï lɛɛr thïn, ka jɔl a nyic, ke yïn lɔŋ process bïn ke piööc ke caŋ, ke ye cɔl informations, experience, ke ye lööm through training. Ku ba ya changing your life, ke ye you through advices, career advice. So, ke kɔɔr luɔi wadhie. Although alɔŋ element kun we are appear that helping to create that situation, so that situation remain like that, so that they eat in a dirty water. Ee yen, apuɔth arëët yic, General Jau Jau, yen jamda ka lɔ piɛth arëët yic, because kɔc wën tɔ̈u diäär dït cï bɛ̈n paanda Australia, kɔc röör dït wën tɔ̈u tënë, kɔc wään cï tɔ̈ në jiëc yic, ku jiɛɛr raan ku cïn yï piŋ, keek ëbën aa yï muɔ̈ɔ̈th, ku ka cie lë ba lëu ba ke kueer rin. Anëŋ a lot of kɔc juëc daai tënë, ai jam ku luel dɛ̈t yen General Biar yen aye my commander ɣɔn tɔ̈ wan paan ë cɔl kën. Cä tïŋ, such as ya yen Atem, ya Der Thɔn, ku kɔc juëc wën tɔ̈u tën. Ai jam ku luel ŋɛk aye commander dï ɣɔn ku ŋɛk aa tɔ̈u wo tɛ̈n. So yen, e luel ye raan piɛth arëët yic. Ku raan cït man dï yen ë kën tɔ̈ në jiëc yic. Alë ba nyuc man ë ɣöt dït tënë ku luɛɛl raan cɔl Biar Jau Jau. Yen General Biar acïn kë cï luɔi South Sudan. A very useless guy. Ke raan rɛɛc yïl. Cä tïŋ kaka ye mïth ke looi man. Ku ye raan akuc cin ku raan akën dhiëth dhadu dhaman cïn yï dhiëth. Ku ka cak luɔi ba ya kuc raan kek. So kën ayen piath, bak ya bɛ̈n, ku guiir raan akököl piɛth ëtën. Ago ya ni raan jam ya köl ku lueel yen ŋadï ka kuɔi, ke yen abï kɔc cï yïn ɣoi, ku kɔc cï yï piŋ, abï ke ya lueel ke lueth ke duɔn. So jamda alɔ piɛth arëët yic. Kë ba ja lueel man ëtënë, wo nɔŋ, yes, kɔc juëc kuɔn wën tɔ̈u ke ye bänydït ke akuma cït mandun aa ke nïm kur Juba. Acï ke tïŋ paan cï man Panyagoor, for example. Example aba gam në paan naan ë Kɔŋɔɔr, ke aye mɛnh Kɔŋɔɔr. Our top generals wën ke paan ë Kɔŋɔɔr, acie rëër paan ë Kɔŋɔɔr, kek aa rëër in Juba. Ku yen ke ye baai yic ëbɛ̈n aya. Ku lï family de lï kar. Paandu man ɛn a lɔ thïn man yï lë ba raan yök kë cï kɔc ke 40. Ku kɔc ke 40, they are depending on your salaries kun ye ke dɔm të luɔi thii ka luel kek yen bï ke lëu. Ku kakë bɛ̈n acï wek la lëu ai wela mar wei. So bara kënë bï tek yic adï, acän bï kɔc wën cït mandun bak ba ya la rëër Jɔŋlei. Ku acän go wëu thii kuɔn ya ke dɔmë. Aca wën piɛth ku ca yïk Madiŋ, kï nyi Madiŋ aca bɛ̈ɛ̈i nhial. You know, but na wan ku baai buku Juba bɛ looi, ke baai acïn akɔ̈u ciëën, yöŋ yak looi kënë bɛ̈ny. Wɛ̈t piɛth ca lueel, athilien acï them kɔc kedhie. Acï them kɔc aa lɔ baai, ke lɔŋ this natural disasters röt looi. For example, pɛɛi 12 bɛ̈n ɣɔn, ku lɔ piɛth piny, ayök riääk lɔ baai ke lɔ, ë lɔ riɛth piɛth arëët. Gɔl wɔ cuk gɔl ɣɔn ku wɔ juëc ɣɔn, të wɔ gɔl wɔ 2007. Na cïn wɔ base baai, cïn wɔ base baai ke wɔ cie cɔl juëër. Go wɔ maar looi ku luelku wɔ kɔɔr karsal piu, tɔŋ ayï meth, yan cä karsal bes, karsal ya 1 pound. Le wɔ kɔɔr karsal 1 pound, tɔŋ ayï meth every day. Goku ya manage to get aja bita 48,000 US dollar through one karsal tɔŋ piu. Goku wɔ lɔ jɔl wɔ kɔk wɔ bɛ̈n, wën duɔi lɔ ŋany, ku jɔ tim ku tɛ̈ɛ̈u karbec, ku lɔ baai lɔ wei piny ku yïn yï cam. Ku looi ku grader, leer ku ben lɔ pur. Ë cän bï lɔŋ wujud. Ka ku bï gam bɛ̈n every time ku thɛɛr ku cuk gam loku. We have to look our support cän raan, ta̱a̱ raan dït tï, yen ke ka cɔl raan ënë, ku yen ke mashakil cï cɔl yiic. Ë ma, yani, instead by wasting, expending ketir, ku tɛ̈dë tï ka cïn expenditure yak looi, ku ke thiin ke jal bï lɔ miäk thök ruɔ̈n wala bï lɔ thök pɛɛi. We man ya buk thum da la looi cän buk la la yïn. Wä dhia yɔm anyiël ë thup la looi, wä cï lɔŋ piny kuɔ, bï ya yïn akuɔt, bï luel wä kɔt, bï wä kɔt bï ya tëc, bï ku meth looi, bï ku center de kanisa, ku looi kakë bɛ̈n, ë cän bï lɔŋ wujud. So acie cï kɔc lɔ, but ëna kɔɔr bï gɔl acän bï la la looi, ke disaster kɔ. Ëna kɔp la la looi, lana cï lëu, cï man abor ëbɛ̈n, man abaai ëbɛ̈n, ë riääk ëbɛ̈n. Wäär mïth kɔ̈k ŋäth ke lɔ. Ëla nɔŋ raan lɔŋ adï, ca yï jadha du looi yï la lɔ ba la rëër baai. Ë yï bï min mashakil. But these national disasters ke ka yï jal ba looi. But ë kɔɔr patient tɔ wodhie. Yes, every time, every generation along disaster ku jiɛl. Alom man abuɔn na makam, ke ka nyuc ke to bïn gɔl min power min 1960. Ku bara bor pan ma ke rɛŋ, 70, 72. Ku bara bor aluany 86, 88. Ku bar war, abor war 91. Ku abor cï bɛ bɛ̈n man. Ke e bɛ̈n ku jiɛl. E bɛ̈n ku jiɛl. It is the same, kɔɔr belong encourage ne tɔŋ kɔc. Ke kɔc kuɔ ka, acï raan jäl ka luel cï ber dhuk. Aluel cï ber dhuk. Ku na ba luel ba loku ka cï gɛm. War, yes, for example, mïth cï cak bï bɛ̈ɛ̈i ɣɔn ke dhiɛ Uganda, cï mɛnh dhiën bɛ tɔ̈ Uganda. Wɔ tɔ̈ rem Juba tënë. Acï mashakil war Bor, ë cï lɔ, cï raan paan, ë cï lɔ ke ɣɔp döŋ, lɔ ke lɔɔr Bor. Ago ya la mac ë thöör, go ya la mac ɣɔ̈k, ɣɔ̈k kua man ë määr tënë, wala ɣɔ̈k diɛŋ ke cuk ɣɔ̈k röt ku thöör war atɔ̈ Jebel Cök paan ayɔm anyiël. Acï door ke bɛ gɔl ë kuël. Ku lɔɔr ke Bor, ke mashakil ke. So acïn mushkila, but akɔɔr patient from all the people. Alɔ Bor le deu. Ku lɔ kuma le, ba kuma bï influence, bï ya making security around all the state. Ke ka cï raan yïn bï lɔŋ tukul dun tɔ̈ baai bïn ɣɔ̈k diɛŋ ku ya mac ku thökku. Ku ka lɔ mɛn ca encourage bï lɔ. Ka lɔ mɛn ca encourage bï lɔ. Yeah. So akɔɔr patient, ye kɔɔr lunda wajia. Cï man, cï rem, cï wɛ̈t cï luel wäär, cï luel, aya making fundraising, le bï kɔc dhuɔ̈k baai le piu deu. This plan, a good plan, mïth tɔ̈ America. Acï a mobilize over 100 and something thousand. Acï luel kënë ë kë ben juël a ɣau miäk len abor deu. Na lɔŋ this good initiative plan, ka bï rem jɔt tɔ̈ Australia bï looi, ku abï abɔ̈ dït tɔ̈ tënë looi, ku abï Jalɛ bï looi, ku le Pakëër ku looi. Le ya, wan cïn juël lɔ go Pakëër go jäl ku le. Acïn ajuɔ̈m bï lɔ. Taban lith ë tɔ̈ tëde wën thɛɛr ë rɛ̈ɛ̈r tëtï, can, wan laar ɛn cï lɔ ku la lɔ Dacuek. An cï bï goku kar masafa buku lɔ, cie lɔ ku Dacuek yo, cie tïŋ ya la yïn të cieŋ. Cie cï wan le wala lɔ tënë wan, ë wɔ kërë nyan pale looi. I got your thɔ̈k, ku ajïth, ku raaw, ku thɔu, ku raan. Acie të area cï le ba gam ala ɛn cieŋ, cï wɔ Dacuek la yo cien tëtï, cien të meti. Ye ba piŋ ai. Ba piŋ, wɔ cï ba piŋ wan be këtï that cï la cien bï rɔt kënë thiak kënë ŋadi. So, ë kɔ̈kë, anyic a ɣɔn jɔku thiëc go lɛl na lok ku jiël ku tënë ku wɔ bï thɔ̈u buk la yönɔ, ku thɔ̈u dam la tɔ̈nɔ. Acïn paanden apiɛth, aya Bor man ke jal. So na lɔ piny le deu, ku kën ke nyin wɔ thök ë kɔ̈kë, ke ka bï lɔ gɔl ke asas. Ku kɔc nyic baai piɛth ëdë, abï ke röt, abï röt määr keek. Ɛn, ë lɔŋ wäär ë kɔc wɔ kɔc lɛɛr Bor ë cuk luel ka lɔŋ käŋ ke rou, kɔc lɔŋ pulling and push factor. Lɔŋ pull factor and push factor. Can bï lɔŋ kë ba looi, ago raan tök alɔ ku le ku miir piɔ̈u, manatu you have fool people to bär ku jal ke push. Kë wäär ye lueel ɣɔ̈k atɔ̈, an, atɔ̈ leny na de ɣɔ̈k yiic, can bï wɔ kur. Acie Bor ke jal pen wäär ku pen cu lɔ Bor. So go ku started, luel ku, okay, let address issue de bic. Bïny ɣɔ̈k la nɔ̈k, yen ka buk kɔn looi baai. Ago ke ɣɔ̈k tɔ̈ baai ke, go ke cie bɛ thou, na yïk piŋ alɛ ɣɔ̈k tɔ̈ baai acie bɛ thou. Then ke lɔŋ fooling factor baai. And then bï shabab bï organize wäär bï ya lɔŋ ku cï kë thiin bï ya dom atom ala kur, kɔ bï ala kuany thou, kɔ bï ala kuany team, bï ya tɔ̈ kul payam. Ke ka another fooling factor. Ku jal bï bɛ̈n miäk, jal bï ku jal pushing factor, jal bï looi, jal akuma bï tääu tɛ̈n ku looi facilitation. Aka cïn American dakatara bï bɛ̈n, ku luel, okay, kë bï looi, dipping pool abï looi, can ben ɣɔ̈k a ɣɔ̈k kuath ke tënë, bï ya tëëk ku kaka bï ke treated ke pïu ke woŋ abï ya tɛ̈k thïn, abï ya caŋ tɔ̈ woŋ guɔ̈p bï ya nyaai, abï mɔrɔ nhom tɔ̈ woŋ guɔ̈p bï ya nyaai, ku ka juëc kɔ̈k, ku lui ke support ke lɔ alɔŋ kɔc lɔ Bor. So, acan be kënë looi miäk kɔɔr bï lɔŋ fooling factors bï kɔn looi Bor. Atan ba jal kɔc bï push. You cannot push people wën en cïn kë ca kɔn establish. So, bï kɔn lɔŋ fooling factor bï ke plan, bï ke looi de nhiar ja Bor cɔt deu, ago lɔŋ raan, ago ya gut piɔ̈u alɛ, diɛɛr aŋɛ wäär cï la lɔ kë piɛth la yök. O ka cï cath cök tök cï man Anyijɔŋ ku gaŋ arɔt. So, kɔɔr buk kɔn fooling factors buk kɔn looi Bor. Apuɔth arëët. Apuɔth arëët, General Wilfield cak lueel, yes, I good ku ke good ideas të len kɔc kuɔ lek ke looi. Initiative wën cï kë looi paande juëët kënë, yen ke kë looi wuɔr ëbën. Wuɔr tɔ̈ wek ɣeer tën. Kɔc aa wëu ayeke kur, ku bï kë dhiɛl tïŋ bï kë paanden bï kë dhiɛl looi. Kërë ke jal anɔ̈u baden, ke wën cï lɔ beyond keek. Such as Abor mɛn, Abor acïn raan lëu en. Acïn paan lëkë lëu en cï mɛn cïn ke baai bï riɔ̈ɔ̈k, of course, national disaster, ku kënë ke kërë support bï government bï tïŋ. Then na cï paan cï mɛn Jonglei dï cien Bor, kë ka lë bï kë tïŋ that kën a lë bï rɔt bɛ dhuɔ̈k thïn maybe in 10 years wala 20 years. So what can we do about this? Kënë ke ya lon de government bï keke kony. Because na tïŋ kɔc mɛn kë ke cɔl tiɔp, tiɔp aye ŋuany kɔc cin ë Panyagor. Ŋuany kɔc cin go luel yen bïn ke thieŋ thiin ba jɔ looi ya. Ku ka cie piu ka ja piu bï rur war ku ka col war. Kënë na ye paan kawaja kë kɔc ye looi acie kɔc rɛ̈ɛ̈r in that area. E ya akuma yen ye looi, which is a government, bï tïŋ ŋö bï looi. But wäär ye ke paan Jonglei acïn ne ke cïku piŋ tënë government tɔ̈ në Juba, ke ye ke cï ke lom. For example, bïk lɔ paan wën tɔ̈ ke ye Madiŋ yen cï guɔ ya capital, ku bïk riëth ke laar ku bï baai bï looi. Kë cie mïth ke baai ke looi yen. Kënë mɛn ɛn kɔc atɔ̈, ku ka yïn ya. Ka akuma acie wok jam thïn arëët, abuk ke wan aya. Kë ban bɛ̈n thïn, yen kɔc juëc wën tɔ̈ ke daai tënë, anɔŋ diäär abɛɛr wën ŋic yïn ke röörken. Röörken aŋic kek, ku ka cï mïthken acie ke bɛ̈i paan Australia tën. For example, paan tɔ̈ wan thïn, atɔ̈ family raan cɔl Majöŋ Many Aluɔŋ thïn. Ti man mïthke tɔ̈ kenë mïthke. Ku yen ke ye family ëbɛ̈n ya, kɔc ŋic kek wan. Kɔc ke kï raan wan nin wën röörken ku ye col wën kek. Yöŋ lë ba jɔ lɛ̈k kek as a father, because mɛn ë raan riëc kenë wuur yen ke ya wuur. Lɛ luel advice that raan ëbɛ̈n da ba jɔ lɛ̈k kek yöŋ bïk dhuk adï ku bïk pïïr adï rok kek. And how important the wun raan ku how important mony raan war. Kë piɛth kë ca thiëc, ku example jala bɛ Majöŋ Many Aluɔŋ, athɔ̈k Arop, athɔ̈k Arop Kuɔt, awɔk ke thiak ke en wan Majök. Abï mɛth bï wan agua fula de looi të cɔl Madiŋ Thɔn. Bï mɛnh de cäŋ kënë dhïth. Lo wan ka bï ya cɔl Madiŋ. Madiŋ Agaar cï Madiŋ Bor. Ca nɔŋ të cɔl Madiŋ Thɔn Agaar tɔ̈ Northern Rumbek ke looi wa fula de ta thɔ̈ thïn, ka nyic wɔ piɛth. Yen, ku kë ye luel Nhialic ye luui kë kuɔm. An, acï lɔ Kenya, lɔ ke cök yo, go muɔl lɔ ku yɔ̈k wok muɔny Kenya ke cï yom ke jɔr, a yär adei. Ku abï ku jal nyan thïn, ku lɛ cïn wukun cï jäl, go lɔ cïn këric, go lɔ la, ke lueel rɔt patic, go lɔ cïn këric, go lɔ ku lɔŋ kakë. Go gël ba jal kuruc, go jal kaar, ayo, ka wëu cë. Jël lueel kala teku keek guan nɔn cï tëë wan keek. Na lɔ 3 days to come, ke wën Majök ë cɔl Biöör, le bɛ̈n ke raan cï thök, na tïŋ abï ke raan cïn guɔ̈p wei. Go riɛŋ diktor ɣɔn. Go lɔ lueel ŋa, wala ke mɛn dië, mɛn wan math. Biöör cï bä luɔi ilac. Ka ban aluɔŋ ka dït wei, mafrud bï a cɔɔi Madiŋ. Ku lɔ ku Biöör, ku akeek akër. Wën dɛ̈ thiin den akuc jam nɔm määr yen ŋa. Deŋ Ajök. So, ke mïth, yes. De mïth ke aduɔŋ ka dït ku la Deŋ ku la Biöör, ku jël akeek ke jël bï lɔ thith thon, lɔ ram, ɣɔn cïn Majök cïn thou. So, ke lëbï lɛ̈k keek ke yen, të alueel le Muɔnyjäŋ, aye lueel, wunduɔ̈n cuɛt yïn athɔ̈r bɛ ke yïn kääc. Ku paan pei, yen ka yen Malcolm X jam ku lueel, you black, you were not brought here in a Mayflowers, you were brought as a slave. So wherever you are, whether in church or Muslim, take black nationalism as your philosophy. E Malcolm X ka black American yɔ̈k ya wan. E 60 something ɣɔn kën ye guɔ nɔ̈k. So yen ke caŋde, kë wei kɔc lɔ ɣeer, you have to think your root of origin. They one day, one time, one day, one time, you will have a setback situation that bï pandu tɔ̈. So na cïn kë bï bɛ̈ɛ̈i can panda ke cïn political stability, ke you try to put down into your notebooks where your origin is. Ba ya tääu piny, ku gäär kuat piny, so that bï mɛ̈th nyic cï man Aburuju, na Aburuju tɔ̈ Australia kënë, they do not know their origin. Akuc ke yen ka ita kun wäär cï wala wën ka bul kuɔn yak la diëër, ku ka kuɔn yak la looi. Now they start to rethink, ale yen kaka, they may be their relatives. Yen ke jiël ke thïn ɣɔn. So the Aburuju now are thinking this is where they originate from. Can work man watching political stability in the nation. People are still implementing peace. Na le dik. So what I can do is that let each and everyone put into a notebook his origin. Where do you come from? Luel Bob Marley. If you know your history, then you know where do you come from. So let them put histories on the books where they come. Mar Majok Manya Luo, ana nyan Awil, ana nyan Gong Machar, Baba Sultan, cɔl Arop Kuɔt, ke gäär piny. Manya Luɔŋ, e Sultan, pan cɔl Dɛɛr, Bor County, kide, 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 ku bï kuan diäk kuan ŋuan bï gäär piny. Bï gäär. Na bï lɔ miäk ku le lɔŋ political stability, bï lɔŋ political stability, things will automatically change. We will not be there. We will not be there. So let's keep hoping. Let's keep hoping. Cït mane, mane, cï mane akën ya thiëk, ca luel, yes, government is working now. Alo, ca dït bï looi, ku thiëk acï bɛ̈ny cï tääu këlan ke instruction up to Malakal. Abï looi, abï lɔ alɔŋ, thiëk abï tëë wɛ̈r yɔu, ku cäär abï tëë. But because of Abor wäär, acï luɔi acï stop. Kënë cak lɔ, e cär dït wäär yen looi World Food Program, acï dït kën Many Deŋ bak yic. Cär wäär yen looi akuma Junub, be wël ku yol, yen ke Mariang acï bak yic. Ba tɔ̈ nɔm le garib le kapat, but luɔi cannot go. Cannot go. So let's keep hoping things automatically change. Things will automatically change, and when they change, government will still do this program of development. Imagine this one initiative of this road, abï ya one pulling factor, abï piu lanu aye looi ke high, more than 2 to 3 meters high. Ku thiëk ayïn ya de cï man cïn gɔl Malual Cäär, lui Bor, lui ŋadi. So kul ma bï käk lɔ miäk, ku lan wɔ ke cuk ke them, wɔ ke cï ŋadi të buku excavator bu lɛr jɛnë, ku leer ku maar. E bï la table team ala kën bï la bɛ̈n. Akën bï la bɛ̈n. Now, we will be forced, abu pay. Cïn cä tɔ̈u dhadu. Acie bï la tɛɛm tïtï, e la ku ye be tuɔp la wei tɛ̈n go lɔ, acie am ciöt, e tem jal e man. Ku ka kër muɔny abɛ̈ny. Ku ke leer bɛ̈th acam bï thiëk lɔ looi, ku bï lɔ ke lɔ maar acam bï jɔt. Kë jiël abɛ̈ɛ̈i ɣɔn, kë cï excavator bɛ lëu. Excavator guɔ̈p dhatu cï bï lual. Kërë jal e man ka tɔ̈ piɔ̈u yic toor ëtï. Ke yï tïŋ. Acie kë lëu bïn akuma gɔ̈k, ku acïn kë raan gäk yen, lanu kënë acuk try, wɔ cï lɔ tɔŋ Bol Mel ɛn ku Deŋ Diɛɛr ku Kuɔl Bol, wɔ cï lɔ, loku tɔŋ Queen de Gudakan, ku lɔ bär, ku loku tɔŋ wën road. Yï mɛn yï bï wɔ yen excavators ku jɔt keek leer, ku leer ë jaath. Leer ë jaath bï lɛɛr jal acan pïu ake ŋoot ke jal, wek abï ya gɔl jal, kë lɔ ke looi kɔc lɔ ke lɔ tueŋ, leer tök. De ku looi kërë maar, ku le bï ku ye looi kërë paan Patiɔu. ke lök dhoŋ jale, ya lɔ ke bɛ cän bï kënë bï thiëëk, ke lök käk. Over one night, acie kë bï rɔt wo mïth ka ɣer wään cï wo bɛ cän bï boot bï lɔ, bï kɔc lɛɛr kɔc kɔ̈k ke kën ke yök. So acï mïth wäär ka ɣer ëbɛ̈n, they have really helped people. Boot ë bï a la kɔ̈ɔ̈c bak thok, yök thok acï yith bak nɔm. Kɔc abï a yith, yith ba ka ca tïŋ jɔ̈ɔ̈k kɔ̈k atɔ̈ lueŋ nïm. Jɔ̈ɔ̈k bï a wan nhial. Ku jɔ̈ɔ̈k cï la nhial thɛɛr. A situation force you to go. Yï ku ror cam kɔc, raan kɔc ke cï ber cam ke kɛ̈r bï kɔc raan nɔm. Cï ber cam. Can ye nɔŋ situation cie force bï raan cie cam, can acie raan ke raan wiëë ku ka lɔ piu thar, ku acïn dɔc bɛ yök. So, a friendly cï ba cï bï create le ane go body. E raan bï piööc trick jadid cï man jɔ̈ɔ̈p yith ka tɔ̈ lueŋ nïm, aca tïŋ lueŋ nïm. Pa that area, ku lɔŋ patient akɔɔr bɛ̈n kɔɔr tɔŋ wɔ ke buk ya patient a bit. Dom dië manë, aye cɔl passion fruit palm. Cɔl passion fruit palm. Ko cï tɔ̈ dan karin. Be patient, you will, ba ye, wa thiëëc ŋö yï në cɔl passion fruit palm. Wala në ku an kïn apiɔ̈u, an kïn apiɔ̈u, ke yen ca bï pur ënɔ. Tï kɛn ɛn a patient ɣɔn. So, yï cɔl dom, wa ro wan Manyuɔn, David Manyuɔn nak, yï cɔl passion fruit palm. En ke nɛmda, ku dom piɛŋ aye cɔl Freedom Farm. E dom Kuɔl Manyaŋ Akuɔc cä de dom jɔk ken. Yen, General, yen, yes, yïn eŋ farm du cï man cïn e lueel, ku yïn kɔc aye ke luɔi thïn. Aye gɔl pandu, agut en bï bɛ̈n tënë wuɔk wadhia, lakin kɔc kua jai luɔi. Charity organization nɔŋ kë ca piŋ that ye nɔŋ kë yïn päät. Ye wek kuny kɔc wën tɔ̈ wek kɔc niɔp. Na ye wään ka nɔŋ raandan tɔ̈ Australia tënë cɔi Manyaŋ Malɛr, yen raanë, acï nɔŋ disability charity den wën ye looi, yen ke kɔc supported. Kɔc cïn kärɛc, ku jɔ ya kɔc wën mol ke cök or wheelchair and all that. So kënë, there is something that cï kë ca piŋ wën adek nɔŋ kë yïn attached to kë ye kony kɔc niɔp aya. Ai, atɔ̈ thïn kënë, an kïn a sajel but ayuk looi. A mïth kɔ̈k kuɔk acuk la yök ke lïm kɔny kɔny. Ku jal ke jam thoŋ Bor. Go ku lɔ bï ke walɔŋ. Network. Pa ya ŋiɛth Majak, wal alɔŋ charity, alɔŋ cirka den cï sajelu. Mïth ka cï wɔ bï la bɛ̈n, bï ku thiëc ke ŋö reason yï ke la lim. Ai diäk. Wën aa cɔl Deŋ, wën aa cɔl Mariar, ku nyan aa cɔl Atɔŋ, ku Atɔŋ lak rec, goku bï ku gɔl ku ya Atɔŋ bï ku kɔn luɔi ilac. Mɛn la kɔn in terms of provision, goku 75,000, goku jamau, ku ler wai pan akem. A jal ku history, jal ku investigated. Ku la yök very complicated history. Cï ke le bï rɔt juiir, nyan aka cïn mony nɔ, mony raan, akɔl nyin, mony de tɛ̈n. Ku le ku dhil mïth ke, ku le ku ber jal, ber bɛ lɔ macakël, go rɔt la kual kënë mïth ke raan, cï ke nɔ̈k atɔ̈ kënë yen, ku mïth ke raan cï ke rɔt bɛ la kual, go ku tïŋ acie ke go le ka go ke supported. Ku acï bɛ ku löŋ ku paan Majak nhial yen paan wun a ŋani, Aŋeth. Ku wun. Jal Aŋeth je jam through shirka bita ku kɔk kɔk. Je jam kën ke kɛn, abuɔk ke luɔi ɣööc. Wëu ënë den. So, ka, almuhim ku jël a devolve cuɔɔya, la ku yök ku kɔk kɔk, ai ke la yök ke mam. So, e jal jam ya de through support tɔŋ yï Manyaŋ në cï man a diäär, ku a cï ke tɛm cök lɔŋ diäär cï luk, a diäär kuɔl ke Bor, a nyïïr ke cï luk, a diäär ke Bor. Cï ke tɛm cök, aca jël ar cï ke bɛ ke bï la than, kɔk ka lɛɛr Mangala, kɔk a cï lɛɛr Bor. So, I'm just giving a support de cirka den ti can alɔŋ Arabia. Ku kɔk ka cïn Arabia. So na ku ke kɔc bï kuɔny, ke na cï bɛ̈n ya, ke ka yen ka Arabia, and then we go to the site. So this is how I am attaching, I'm supporting this company den. Cï man lɔn cïn Manyaŋ ajël abɛ cak bï luɔi drive myself, luɔi Arabia drive, ba ke lɛɛr Bor, la ku tek ke, ku le bɛ̈n. So I'm supporting cirka the supporting disabled group. Apuɔth arëtic. Yen kiɛn kënë thiëëc yïn, in general, Jau Jau, ë ya kë piɛth ye raan ye kuɔny baai, yen ke piath bï ya piŋ. So thank you, acan ca kënë ca lueel ya, nɔn adek we cï kɔc wën ŋɔŋ yïn ke diäk aca ke kony, ku you are supporting that organization wën ë kënë looi. Yen wɔ bï thök, ku thök bï wɔ thök is, Akën ba ya diäk, ë tiŋ thök alɔ. Ku keek, ayï rɔt ke kuet can jöŋ, akën bɛ diäk. Alɔŋ kɔc disable pei cï Manyaŋ kuɔny ajilat alɔŋ pei tën, but ayuk support, lɔŋ en ka cï internal lɔŋ ka kuɔn cuk kur, na lɔŋ ka cï ben tɔŋ wek ka tek ke kek aya. So, okay. Wär cu luel no. Wek cï yïn ke ŋadi kul ŋɛ bia tɔ̈ raan kënë relative tɔ̈ kënë yen, na lɔŋ wek cï yen, bï relative ala thali. Bu bɛ kuɔn ni, bï kɔɔr a lot of resources. Kɔɔr a lot of resources, of course. Ë yen, kë kënë acï a very big organization, ku ke big responsibility. So, ë yen, apiɛth arëtic, and thank you for supporting those people wën ke ka kɔɔr need. Yen, wo bï thök kë ba ja thiëëc yïn man abï ya question tök ku ba yï ja yen your last summary de ka kuɔn wën ke ka bï wo ke ja thök. Yes, yïn cï jam arëtic wën, mïth juëc ke Duk acak kueer rin arëtic. Dhaman duɔn ë struggle, luel wek baai. Mïth juëc ke Tui, mïth juëc ke Wɛlɔŋ tï, mïth juëc ke Duɔr as well, ku jɔ ya kɔc tɔ̈ në South Sudan kedhie. Yen, anɔŋ generation dan cï bɛ̈n ëmën, I'm part of those, and part of that generation, of course. Wok man anhiɛɛr raan bï pïïr ëtök alë ba luel yen, an mɔny Tui an cï be kör mɔny Bor. Ku luel mɔny Bor an, an mɔny Bor an cï be kör mɔny Duk. Cä tïŋ? So bara lɛ, ba lɛ generation kënë kë ye cɔl pïïr bï kɔc pïïr ëtök. Ye a important ëdë. Kë cɔl division acïn kë kony. Kë cɔl division acïn kë kuny yïn whatsoever the case. Ku ke shallow thinking. Ku ke, ya, so somebody assume ye intellectual or educated, but akën ke dïr ëbɛ̈n. Na ye intellectual, ke cïn intellectual ba kɔc tëkï, cï liu. Na ye educated person, ka cïn educated person kɔc tëkï, cï liu. Come together, come together, yen ke success of everything. A success of everything. Work in 2000, what you are establishing kë cɔl Come Together New Sudan Youth. Kɔc wɔ ke jal a brainstorming every Friday. An cï maktab aca looi yei, maktab piɛth nɔŋ ka juëc bɛ̈n. So why could ru ka yuku nɔ Saturday, ku bï kɔc a bɛ̈n bɛ̈n, abï kɔc a register thïn, abï ma rum John Garang wɔ yen 10,000 US dollar. Na wan lɔ kɔc a lɔ kɔc fees ale looi. Mem wɔ cï a deliberating abu lɔŋ ke cï 15 point. Go raan one of the people security go gat gɛr Garang Mabior nɔŋ gurum kɔc bï cï rɔt jɔr yei, akɔɔr bï ingilab looi. Na lɔ Garang le ku jël leadership council jël cɔɔl, ku jël nyuc ku jël kɔc ala peace. What will be our position? Position, aciɛl ŋɛk kɔ̈k ka jal këde looi, kɔ̈k ka ka ke looi, kɔ̈k ka ka ke looi, kɔ̈k ka ka ke looi. Go waragaŋ dan wën position da cu ye ken. Anɔŋ 15 position. Go ke bɛ be ku lele ka lɔŋ another position tënë. Jël ke bɛ kueen new side, jël ke bɛ kueen, jël. Go kɔc a itafak be 13 point within our point, the group. Na wɔ cï ke jal gam käŋ kɔc ke thiëëk ku diäk wën jël thiëc aman ka ke piɛth ke rɛɛc. Go lɛ̈k ka piɛth, go lɛ̈k ka piɛth, ka lɛ̈k ka kɔc ka cï ke luɛl looi ke ingilab, asa looi ke ingilab wala kony ke ba. Go jal go lɔ ke division ku je kony. Division, so ke cɔl to completely acïn ke kony. Instead, ya resulting into a disaster. Ku ke ya raan nɔŋ ke kuc, ai lɔŋ, a selfish person, e raan man piath ke dɛ̈ raan dɛ̈. So akɔɔr bï raan të bï negate lɔŋ buŋ e cɔl negation of negation through communism, when you work on, you con were socialist. To negate something. Ye Karl Marx lueel negation of negation. E raan man kë piɛth, en a tïŋ ë kɔp yïth ka dɔm cök piny. En a ŋö tïŋ ë kɔp yïth ka dɔm cök piny. Ke ka ye kë create within the community. Ku acie kɔc wën ke luui ka ya rep jam lë. Kelib yamba, u jamal yamshi. Aluel na tïŋ ka jäl jamal de lath ke jäl lath. Ka jäl jɔ jäl biɔ̈ɔ̈r abï diɛɛr pel wut thok. Aluel cak biɔ̈ɔ̈r jöŋ ku jamal ë këlɛn cath alɔ. So kɔc cït kɔ̈kë, ayek cɔl biɔ̈ɔ̈c ë jɔ wuɔ̈ɔ̈r thok. Ku tɔŋ kɔc cath kɔc adhëŋ ciɛth kek abï la tueŋ. So man ë baai, yen ke paramount. Ku atek thok. Yak alɔŋ Gɔ̈k, yak alɔŋ Athɔ̈ɔ̈c, yak alɔŋ Bor, yak alɔŋ Tuic, ye ŋa ye jäl cɔl Bor? Ye ŋa ye cɔl Bor? Ye ŋa ye cɔl ŋa? Aliu, instead, wɔ lɔŋ wuɔ̈t, ku jäl ku ya Bor wadhia. So kɔc ya tek thok looi kë, cï man group kuɔn kë, anyic keek ayuk ke piŋ, ayï ben ɣɔn, jiɛm wun Manyɔk kan tɔ̈ online, jiɛm wun, when all these things, along my telephone, 24/7 online. Acïn data diɛn thok. So I can listen all the nonsense. Ku luɔi ke ŋadi, ku luɔi ke pak. We record them for future. We record them. Ku alɔŋ rem thïn ku bɛn thou. Ayek looi, ku luɔi ke ŋadi, ku tɛ̈ɛ̈u ke tur. Acie ke bɛ, acie röt bɛ delete. So don't think a jam le, take in the first world. Watch lo ben ya de water wecho. So all these things are ke pak with your voice. Watch ke le ba delete what the case. So kɔc ka pɛ̈l ke aya. Yen apiɛth arëët, General Jau Jau, yen ke kan. I like the fact that yïn, acïn kɔc kun wën ca ke mention, yïn cï jam në ke cɔi pïïr, ye pïïr ë yaŋö, ku ya tek thok ë yaŋö. Ca lueel the best life, wën le bï raan bï kuany, ë life wën de unity ku ke life wën bï na rëër kë ye happy, ku nhiaar raan rɛ̈ɛ̈r kenë yïn. Kënë a good message tënë kɔc kuɔ. Not only kɔc tɔ̈ aɣeer, even kɔc tɔ̈ baai tëtï. Raan lëu bï kɔc tek thok, a part of that message. Yen, wo cï jam wën de käk liberation, lakin wo wën en gurum dɛŋ ë cɔi, aye cɔi Katiba Banat. Katiba Banat alë bïn ke message thiin ku lueel, because lueel ye ke diäär ɣɔn we thar. Ku ka ye diäär kɔ̈k ke we support ë adɛŋ në ɣɔɔc de mɛi. Ku kɔc kë ka piŋ tën yeŋö message den. Katiba Banat jɛ rɔt bï gɔl, although ake tɔ̈ already before ben ke cɔi Katiba Banat. Lɔŋ gurum ŋa tueŋ, lɔŋ ya luɛɛl Mamer, lɔŋ ya luɛɛl Ayiɛɛi, lɔŋ yï Nyandeŋ Garaŋ Mabiöör, lɔŋ ya Thon Anyin Ciɛk. I cannot count, but ake juëc. And ke ka lɔŋ istikrar bita establishment bita Itang. Until ben nyïïr jal ba ben, ben group bita ben go ke boko jal. Cien ŋa dït liu tiŋ bï thïn. So ke Katiba Banat, bad ma cien ke jam ya cɔi Katiba Banat, ku ber ke cɔi Katiba Sheta. Aka yuko cɔi group ke na ye Jamus gal man wɔ kɔn ke Jamus, wala group dan Jamus diar ke tɔken wɔ. So we count them ke Jamus. Anɔŋ diar ke 105. Lɔŋ ya luɛɛl Mamer, lɔŋ ya luɛɛl Ayiɛɛi, lɔŋ yï ŋa, cï ke jal wan, cï ke bï kuec thok, jakë la matën. But tɔŋ wɔ kɔn tueŋ ke, are you thought with those group? Can ŋɛɛ lɔŋ group de bï yen. Kï bɔ̈ kën Kɔriɔm, ë Kɔriɔm. Kï bɔ̈ kën Muɔr Muɔr, ë Muɔr Muɔr. Kï cal kën Jamus, ë Jamus. But na war ca kuma ke bï looi ya ke Katiba Banat, they have really contributed a lot. Contribute a lot. Awel ŋen a moral support cï bï ya gam kɔc. Really moral support. Ku yïn kɔc de piɔ̈nde yen jam le man cien nyiëë kɔc abɛ̈n, ŋɛc cï ber thiik, cï ber kuany pɛth path. So, ë kɔc bï cɔl ye röt tiit ya. So, ë kɔc bï a cɔl tiit röt, kɔc abï a musakapin, yïn cï bï a deal, cak cɔk nɔny tuk deal wel a lɛr nyïïr. So, kɔc bï yen guɔ tahamul. So they have really contributed, but I mean, participation cï jal looi. Ë yen. Kɔc ke piɔ̈ɔ̈th ariic. Okay. Yes, network acï bɛ riak amath, but bear with us, yen abï dhuk cien. Yan cï bɛ̈n ai. Okay. Ee yen ai kë buku ja looi man ɛn, yïn General Jau Jau. Yen, yïn raan nɔŋ ka juëc bäk la looi. Ku man nɔŋ yïn ka juëc wën kek abäk la looi, yïn ca bï mɔ̈u piny arëtic, because wo nɛŋ ë next time, le bï wo bɛ jam yïn. As long cï kɔc ka ɣer cï kï bɛ request mia, ku luelkï wo kɔɔr buk bɛn jam në raan dïïtda, ke yen nïm ba bɛ la bɛ̈i. Show of today, ale bane jɔ luel ba your last remark, ba ja luel, ke ye wël kuɔ cï be ya question. Wël piɛth kun wën, ba ke ja lɛk baai. Ku jɛ ya wɛ̈r piɛth ë government lui kën yïn ë South Sudan aya. Ago ke lec ë adɛn ë ke piɛth wën yen cï ke looi, ku buk thök. So welcome. Ee yen aba gɔl ka ba gɔl akuma aba lec arëët, development prioritization acï gɔl into area bita Greater Upper Nile, in which 1 mile toward that area, aye gɔl cï man share National Road number 1. Ë share lɔ, ë cɔl Upper Nile Highway, although piŋ nɔm Bor mane, but is going. Ku ka cïn paan ë piööc alueel, muɔc Malual ke jam ɣɔn, ku lueel, "Wek Bor yak wä lär guic," go lɔ lɔŋ cï gïk tïk panduɔ̈n, go lɔ gïk akën tïk, go lɔ, cäi aba yök, guic aba yök, ku we bï tijara yök. So anything ë bɛ̈n through development. Development ku la cä rëër tik, abï ya helping self-sufficiency. Ben ŋɛ këde guɔ ya pur ku tɛ̈ɛ̈u cä lɔ̈ɔ̈m. Yïn ba jïn dhuɔ̈k ba guɔ mai ku mac cä lɔ̈ɔ̈m. Therefore, abï immigration abï reduce. And that's why in war in SPLM jam town to the people. It was to minimize immigration from rural area to urban areas. Now, cï akuma jal gɔl thok is taking back town to the people. So, cär, ë kë cï akuma looi, ku ka lɔŋ commitment, ka cïn bɛ̈ny Kiir, acïn thiek, acï tääu ke ye concurrently program kën road. Ku ka jë yen mïth ke baai, ake disaster kën, Bol ë muɔny Jiëŋ, ku ke thiëk nyanduɔ̈n ya, akuën gut akäl ë muɔny Jiëŋ, ku ke muɔny Jiëŋ ë tëduɔ̈n ya, ku Majöŋ mi jak ke muɔny Jiëŋ, ku ke muɔny Jiëŋ, kë ba cät de jal cɔk, bï cie cɔl lɔ jal akëde. Cär ë lɔ Bahr el Ghazal cï looi kaman, they are going parallel together. So a peace through development, yen ke long is political stability. Yen ë looi road and jal build bɛ̈ny Ajaŋ. So peace through development, as on cïn SPLM gɔr buŋ thïn de, peace through development, yen ke long political stability. Ku yen ka bï long economic stability. So one of good project cï akuma ke ta, bï ke looi. Aba jal dhuk panda, ku aba jal dhuk panda, pɛlɛn, wɔ wadhia, akɔɔr buk tök ta. Akɔɔr buku dependency buku puɔl, akɔɔr buku tïŋ watho buku puɔl, ku akɔɔr ku buku nhiëër kë raan de buk puɔl. Kë na ja ja bɛ ku jal, am wo ba ya kën adik, arɛk am bï jur tïn. Ku lɔŋ raan ë paan ë bï lueel de.